ntsis ntawm no los yog lub tiab ntawm no ces yog lub khaws hnav zawm tshaj plaws. Nyob rau sab nraum nraub qaum no ces nws muaj ib qho kab swb ces zoo nkaus yeej swb tsis laib thiab, kab swb hauv ntej ces zoo nkaus lub kab swb ntawd yuav piam zoo nkaus nws dhau los mus xwb na. Tab sis mas xav tsis txog hnub no yuav tau lub body nws xev xim npaum li no li na. Ua ntej hauv no mas kuv duav ces nws yeej dav npaum nkaus li no na. Ib tug neeg muaj muaj nqaij los yog ces tsuag ntawm zog na, pav ywj no ntau yom. Ces qhov no yog qhov tom qab siv ib pob kua tshuaj sab kuab zoo ntshav siab ntshav qab zib hlab tshaj muab roj siab muab roj los yog haus rau pab kom lub body nws xev xim los yog kom txhob muaj cov pav ywj ntawm no tuab tuab. Ib pob no xam maj hais tias lawv lub plab no loj loj lawv haus no mas khaws yog lawv haus nyob rau 14 15 hnub, tab sis mas nyob rau Mib Zub no ces Mib Zub haus nyob rau xya hnub xwb. Nej paub hais tias xam maj haus tag ib pob no xwb poob li ob phaus li na. Xav tsis txog hais tias nws yuav muaj rau hnub no es yuav tau yus lub body es nws xev xim npaum li no na lawm. Thaum ua ntej no mas lawv pom Mib Zub mas lawv pheej khaws xav tau hais tias koj muaj me nyuam na, tab sis mas tsis yog hais tias yus muaj me nyuam na, rau qhov tias yus rog rog xwb. Kuv los siv tag rau pob no nyob rau xya hnub xwb poob li ob phaus li lawm na. Tseem yuav haus ntxiv mus seb yuav ua rau es kuv lub cev no nws yuav xev xim npaum li cas, nws yuav haib npaum li cas na. Yog hais tias leej twg tab tom muaj qhov hais tias kev nyuaj siab li ntawm no, koj lub plab mog hauv no nws tuab tuab muaj pav ywj ntau ntau, koj yog tus niam tsev yug tas ob peb tug me nyuam lawm, tam sim no los kuj ze zuj zus rau lub paj tsiab 30, xav tau yus lub body no kom xev xim ces yog txias mus noj 30 na. Kav tsij maj maj na yom, kua tshuaj sab kuab siv tau zoo pab tau zoo tshaj plaws, muaj txiaj ntsig tshaj plaws li na. Kua tshuaj ntawm no nws yuav pab tau kho rau koj lub cev kom koj lub cev kom koj lub body ntawd nws yog txias nws xev xim, nws tseem pab tau rau kom hlab ntsha, yus cov hlab ntsha nws txhob muaj roj, siab txhob muaj roj, pab tau cov neeg muaj ntshav siab ntshav qab zib nyob rau hauv lub nruab nrog cev tso zis qab zib ib yam li thiab na. Kuv ib txwm tsis tau paub dua hais tias muaj kua tshuaj sab kuab, kuv thiaj muab kuv tus mob phais thaum lawv hlais mas mob kawg kiag. Mob tiag tiag ti nkaus nruab roj rov los txog lub vaj lub tsev, los pheej ev tus mob tsis zoo. Kuv pheej nroo ces muaj ib hnub ib tug tub thiaj li tuaj hais kom kuv pais yuav sab kuab haus. Tus viv ncaus hu Mis Paj Huab thiaj li muab ib pob pub kuv. Hmo tsis luv thiab hnub tsis ntau kuv txawm dhau muaj lub zog loj, kuv mam noj mam haus tau ntau tab tsis npaum li thaum ub lawm. Lub sij hawm tsis tau phais mob txawm noj txob noj ntsis los tau. Qhov hais rau xws li txhua tus txij no mus txhob ua li kuv. Niaj hnub ub tus mob sib kho, thaum mob loj txog kawg phais. Kuv thiaj hais rau peb tsoom Hmoob kom hnov thoob tag nrho qab ntuj tias Hmoob Txuj yeej zoo tshaj plaws, tuaj yeej daws tau koj tus mob. Txawm mob tob hau nruab nrog cev, muaj pob zeb hau tsib hau rau, mob taub hau tiv tsis tau cua, mob chua chua koj tej me leej. Tus tib neeg muaj mob ncauj plab, lub tuam txhab hu ua sab kuab nws yeej muaj tshuaj kho tag nrho. Los rau cov mob plab mob hnyuv thiab hlauv hnyuv ntawm chaw tawm rooj, mob looj looj koj tej leej taw, loov xyaw cov mob sawv daus, mob rab qaum nruj leeg xub qwb, mob tias hlwb qhov muag daj tsias, mob ntshav siab thiab ntshav qab zib, sab kuab thib ib pab tau tag nrho. Txij hnub no lawm yav tom ntej kuv yuav tseg kuv lub sij hawm los mus kaw ua luam sab kuab thiab yuav muab faib rau txhua tus qab coj mus kho lawv tus mob, kom tsis txhob tau phais li kuv. Caij nyoog luv rau kuv heev lawm vim tsis paub tsaug thiab tsis paub ntxov. Tsis hnov rov xav txog mam li, yog lam dig sij hawm los dua. Kuv yuav nquag yuav siv sab kuab haus cuag ncua kom tus mob zoo. Yuav thov nyoog txoj kev ua teb los mus qheb kuv lub lag luam kom muaj huam li Npab Pib Zub tus los rub peb ob sab tes, qhia txoj kev rau peb lub neej, kom tus kheej dim kev txom nyem ua liaj teb nruab hnub hmo ntuj, niaj hnub yug nyuj twm tas li chim tuaj nthi hloov pauv lub neej, kom muaj yeej xws li mab muas thiab tus uas muaj hmoo xyooj mim los mus tsim tau ib pab pawg. Keej tshaj plaws ib yam kab npau ceev thiab xyau cuag yam saum ntuj. Hmoob tej txuj mas zoo tag nrho, keej tshaj hlo yog meb seem yees. Tus tsis nkees tsis qaug lub zog, ib tug yog mos xyooj sab kuab. Txawm kuv muab hais tsis tag kev, nej cov npe kuv tuav tsis txhua, los rau siab ua lag luam neeb mog, vim peb yog ib tsev me neeg. Peb sib ntseeg thiab txhob sib tso, sib tsim kho peb lub neej Hmoob, kom muaj koob rov npe li luag cov uas muaj pob zeb hauv rau, rau siab haus sab kuab cuag ncua, kom mus tshuab ntau pob zeb tawm zoo xeeb tawm tsis tau mob dua, thiaj tsis ua rau koj qaug zog. Rau siab mog kuv cov viv ncaus, thov ua tsaug rau nej sawv daws pab pab txhawb kuv lub dag zog thiaj mus txog rau niaj hnub no. Zoo siab hlo ua tsaug dua ntxiv. Ua tsaug txiv thiab niam lub zog, ua tsaug txog tuam txhab sab rub, nej tseem muab txoj kev ywj pheej kev vam meej rau peb txhua tus. Thov muaj lus ua tsaug ntau ntau, ua tsaug rau peb tus thawj coj, tus siab loj thiab lub siab dav, zoo luag nyav tam ntxhais qaum ntuj, muaj zoo txuj los qhia txhua tus. Kuv cov lus xaus li no mog. Lwm xyoo txog lub caij qub no peb mam rov los sib ntsib dua. Kuv thov ua tsaug ib zaug ntxiv dua thiab ua tsaug ntau los. Koj tab tom mob cauj plab, tshaib los mob, tsau los mob, noj qaub noj ntsim, haus dej haus cawv haus npias los mob, ua ntsos iab ua ntsos qaub, mob ntsuj ntsuav ncu ntsim qhi, noj haus tsis tau dab tsi li. Koj nrhiav ntau tus tshuaj los kho, thaum chiv ntxim li kuj raug, rov noj iab noj ntsim noj qaub haus dej haus cawv rau, tus mob rov huam rov loj tuaj. Koj noj tshuaj yim hnub yim ntaus los tsis raug, thaum kawg mus tsev hoo maum. Siv tshuaj ntsuab sab kuab zoo ncauj plab, koj tus mob yuav raug ntiab tawm, zoo xeeb txawm li thaum tsis tau mob dua. Kuab tshuaj sab kuab pab koj lub nruab nrog cev muaj dag muaj zog, ntiab tawm koj tus mob zoo tu qab hlo. Sab kuab zoo sab hauv, cug sab nraud. Mob duav mob tsaug ib ce, tawm fws tes tsaus muag plaub hau hle, mob sawv raum dim zis khuj kuav, tso zis daj tso zis ua kua ntxhais, raum muaj pob zeb. Los siv kiag kuab tshuaj sab kuab kho zoo tu qab, mob plab zis mob duav mob sawv raum. Kuab tshuaj sab kuab tuaj yim ntaus tau koj tus mob tawm, zoo xeeb txawm li thaum koj tsis tau mob dua. Sab kuab zoo sab hauv, cug sab nraud. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tsheej Zoo, kuv yuav los qhia txog ntawm tus mob nyuv laus thiab mob hlauv nyuv. Yog koj yog ib tug tib neeg uas koj mus tawm rooj nyuab nyuab, mus tawm rooj ntev ntev tag zog, nyob tsheej 30 fub rau hauv uas tsev hoob nab los koj los tsis tau, vim hais tias thaum koj mus tawm rooj ces nws yuav tawm tau cov ua lub ua log zoo li no. Ces yuav ua rau koj cov sawv leeg uas nyob ncig ntawm koj lub qhov chaw tawm rooj ntawd nws thiaj xeeb txawm ua tau cov hlwv ntshav zoo li no. Nws tab tom xeeb txawm los ua ib lub hlwv ntshav yog tsiv no uas nyob rau pem hauv koj lub qhov chaw tawm rooj. Ces koj mus thiab mus ces nws thiaj ua tau lub hlwv ntshav zoo li no. Yog nej los pom daim video no lawm, txhob ua siab deb na, kuv muaj cov kuab tshuaj kho tau qhov uas mob zoo li no ntawm no. Qhov ntawm no no ces nws yog tsiv no, qhov no ces nws nyuam qhuav yog cấp độ 1 thiab cấp độ 2 xwb. Thaum hais tias nws ntev zog li no lawm ces koj mus tawm rooj tag koj yuav tau xuas tes thawb ces nws thiaj li kam los. Yog koj tsis thawb ces yuav nyob xiab nrees ntawm qhov chaw tawm rooj tsis tau zoo nyob li. Yog hais tias nej leej twg mus tawm rooj es ua lub ua log zoo li ntawm no, nej hu tau rau kuv tus Facebook los tau, tiv tas Messenger rau kuv, kuv muaj tshuaj rau nej haus kom nej qhov no nws rov qab nqawm rov qab zoo, nws yuav nkaum zoo li thaum nej tsis tau mob dua. Yog leej twg ntsib tus mob no lawm thiaj li paub hais tias tus mob bệnh tsiv ntawm no nws mob npaum li cas. Thaum koj mus tawm rooj nyuab nyuab nws mob mob tag zog li ntawm no, koj siv siv zog ntsub ib yam no. Thaum koj ntsub tau lawm los ua rau koj ntau ib cev fws thiab tsis tag li ntshe los tawm ntshav ntau ntau tag zog li. Ua rau yus nyob yus zaum tsis tau li. Thaum no ces lub qhov chaw tawm rooj nws yuav o tuaj zoo li no nawb. Leej twg xav tau kuab tshuaj sab kuab zoo sab hauv cug sab nraud, thaum koj raug tus kab mob hnyuv qhuav hlauv hnyuv yuav ua rau koj lub neej nyob ntxhov quav niab tsis txhob poob siab. Kuab tshuaj sab kuab tuaj yeem ntiab tau koj tus mob tawm zoo xeeb txawm li thaum koj tsis tau mob dua. Kuab tshuaj sab kuab siv tau rau tus tib neeg mob plab mob hnyuv qhuav hlauv hnyuv tawm rooj nyuaj. Kuab tshuaj sab kuab tsim los ntawm 12 tus tshuaj ntsuab kho zoo tu qab mob plab mob hnyuv. Sab kuab zoo sab hauv cug sab nraud. Ntshav siab ntshav qab zib, hlab ntshav muaj roj, plawv muaj roj, siab muaj roj, qee zaug hnov tau koj lub plawv nws dhia ceev ceev li 20 mus rau 30 nas this, ua rau koj qaug zog. Tab sis dhau los ntawd lawm ces koj kuj pom tau hais tias nws rov qab zoo li qub lawm, ua rau koj tsis nco qab ceev faj txog koj tus mob nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev. Thaum koj hlab ntshav muaj roj lawm ntev tuaj tsis kho, koj yuav ntsib qhov teeb meem xws li koj cov ntshav khiav los txog qhov chaw hlab ntshav muaj roj ntawm no yuav ua rau cov ntshav mus tsis tau, nws yuav los khov ua ib thooj. Yog me tuaj yeem ua tau rau koj qaug zog tsaus muag, yog ntau tuaj yeem ua tau koj tas lub neej txoj sia tau. Yog li peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj nco ntsoov mus kuaj yus tus mob nyob rau txhua txhua lub hli los yog rau hli ib zaug. Sab kuab zoo ntshav siab ntshav qab zib, hlab ntsha muaj roj siab muaj roj, zoo phob vog, pab kom koj lub cev yiag zoo nkauj. Sab kuab zoo sab hauv cus sab nraud.